Stephen William Hawking d amussnaw abriṭani n tasengama, ladɣa tin icudden ɣer yitran. Daɣen d amussnaw n tasmeɣrat neɣ la cosmologie akked tasnallunt neɣ l'astronomie. Deg 1963, imi iḍal kan 21 n yiseggasen, Hawking yehlek yal aṭṭan, win umi qqaren ALS. Immut ass n 14 meɣres 2018. Deg tudert-is, Stephen Hawking yekcem uffiren n umeɣraḍ s yiɣimi ɣef ukersi, netta d uselkim-is kan. Yerra-d tussna n tfizikt n yitran d taɣerfant. Yessefhem-d daɣen tiẓra n Big Bang akked tiẓra n yisawan neɣ tin umi neqqar string theory neɣ la théorie des cordes, i d-yessegzayen neɣ i d-yessefhamen amek i d-tusa txelqit. Yuɣal yettnadi deg tɣula n tasmeɣrat neɣ tajebda. D netta i d-yefkan tikti tamaynut d akken imerjan iberkanen ur sseblaɛen ara kan tanger d tafat, matière et lumière, i d-yettɛeddin tama-nsen, maca daɣen ttaken-d aẓenẓar neɣ rayonnement, win imu semman imusnawen aẓenẓar n Hawking. D netta i d amussnaw amezwaru i yessemlalen snat n tmussniwin n tiẓra timeqqranin i d-yessegzun amek iteddu umeɣraḍ. Tamezwarut d tin umussnaw Albert Einstein, umi qqaren timassaɣt tamatut, d tin i d-yessefhamen imifeḍ ameqqran. Tis snat, tin umi neqqar tamikanit n quantum, i wayen yellan yakk d imifeḍ amecṭuḥ. D netta i d-yennan ur yettili d ameɣraḍ ma yella ur yelli d tanezduɣt i wid tḥemmlem.